drengi núna og síðast. Þannig að þess að kemur sér nokkra inn signalið. Já, ok, nice. Þannig að ég fór bara í viðbjörnsskóla fyrir að gera og bara senda það. Það komum bara. Ekki, gaman svo þetta. Já, sömuleiðis. Ekki. Og hérna... Bara tjekka á einu. Tjekka á öðru. Sögu gæni og svona. Þetta er næg. Það er svoleiðis.
sett þarna þá ítur bara strax á sveitum tíman og stað svo þetta Já. og og svo þegar næsti leikur byrjar þá gerir bara umstilla tíma og skrifa þá hérna THK 1 og þá að heimali gestarins Bara sem líka fyrir fæmi. já svo á myndavélinni þá ætti bara þetta ekki mikið að zooma út og bara horfir á skjáinn og bara hreyfir bara rólega með svolítið að horfa þetta svona en ekki alls ekki í útsýningu þá zooma inn og út inn og út Og þeir kynni vakna við og þú gerir líka eða gestarinn þú sagði hérna, það var síðan tíma og það sagði ekki annað. þegar þetta er búið þá var þetta skrifað hérna sko nýja Já. ég skal líka ég skal fara upp að læra ég skal koma líka bara hérna klukkan 9 það byrjar til að hjálpa það er svolítið mikið það einn þarf að gera svona stundum tíma þegar maður er óviss ég skal nýta tímastað hérna og hinn með það Það spurði máli, hann sagði já, svo verðist. það Hann ætlaði að redda mér. Já. Þegar það kemur mark, ha? Þú setja myndin á miðjum og á ég að skana. já, setja bara miðun og svo gerir
Alli, hvaða lið á ég að setja? Hvernig sé ég það? Ég er búinn að stoppa. Gerði New Max, yes. Síðan hreinsaði ég hana. Ég ætti að fara á nýttinu, sko. Ég veit ekki það. Þannig að hvað var Dalvíkur hérna? Vestri hérna. Þetta er ekki nokkuð. Hvað var Dalvík? Nei, þetta er bæði Skólasjóður Siglufjörður og Dalvík. Hvað var Dalvík? Þegar þessi voru 1-0 fyrir... Fyrir heimandi. Það var ekki þetta. Gott mál. Fyrir Sveitarstokk. Þetta sem ekki sérst. Þetta er, jú, þú kom ekki inn fyrst. Svona þreytt og snöð. Já, Það er nývaknaður. nákvæmlega. Þú veist það hana? Myndi ég að hlusta. Já, þetta er einmitt spurning. Þegar það er í sókn og ef boltinn er hinum megin, á ég að zooma inn? Alveg eins og bara örlítið, ekki mikið. Já, en þeir eru í sókn, eða er að vera skoraði henni, skilur. Það er alltaf svona aðeins en alls ekki mikið, sko. Já.
talið bara þannig að tildastir Kormákur ef ég bara gera 10. Þannig að gera THK allir stofustöðum, hvað er 2 eða 1? 2 þá? 2. Og svo hinum einn og bara... Byggar 2. Já, byggar 2. Stendu allt innan? Já. Já, ok.
sem fyrir að stoppa tímann. Þú sagði það. Hvað á ég að gera? Ég að stoppa tímann. Þú sagði mér þetta.
gera þessu.
nenni ekki. Sko, Austurland. Þú mátt ekki skrifa þér frá. Og Breiðafjörð 2. Er ekki. Þeir setja tíman hérna í gang. Þið getur bara fatt að þessi dómaraflautar. Svo hérna er gestalið skoðarar. Þetta er gestalið. Það er ekki ítryggt. Dómaraflautar skoðarar. Og þið kunna alveg þetta, ekki? Og þið verður samt að setja þetta. Hvað heitir hann á þegar maður? Þið verður að starta hér þegar dómaraflautar. Þessi dómaraflautar hérna á gestalið. Þannig að þetta er bara eitthvað þess að maður getur bara bæðið hérna. Þetta þurfum við að gera. Já, maður getur. Já, þið þurfum ekki að stilla þetta bæði. Og þið verða að kveikja líka hérna. Hvernig gerum við það? Það er músin. Ítir hérna. Íttu bara á hann hérna þetta. Það er bara að íta hann. Ekki gera með gamla. Bara íta hann þegar dómarinn flautar. Og hinn heitna ekki bara íta þetta hérna. Hei, Matti, ég er í þessu. Hei, býðu. Nei. Hann er að koma. Oh my god, Matti, hvað er við þetta mér? Og hérna... Þetta er Austurland sko, hvað er það? Matti! Oh my god! Hvað stendur? Hvað stendur? Matti, hér! Heimali, ok. Hvað stendur hérna? Já, og hvað heldur á síðast að vera ítal? Já. Það er líka hér, það er hér. Og ef þú sér það sem er komið eitt hérna, það er ræðilega. Já. Er þetta það sem dómar? Nei. Hann er heimali. Það er ítal snart þegar þetta byrjar. Hvað er snart? Setja tíman í alltaf. Nei, Matti, ég gerir það. Ég með þetta tölvu bara hér. Ó, ég veit þetta fyrir það. Herru, holy shit. Hvað var ég þá ekki að íta með þetta? Þetta er ekkert Austurland Breiðafjörð. Þetta er Austurland Kópavogur. Holy shit. Það er enginn að við vestið það. Farðu í... Fáðu Kóa heim. Nei, þetta er bara því að þær snúa, þetta snýr svona og svo setur þetta svona. Það var þetta þannig. Þór Káa, númer hvað? Þetta er í Austurlandi. Er þetta ekki Þórkáða 2? Er þetta Þórkáða 2? Ok. Og hvað er heitlið? Er þetta Austurlandi 1? Gekja, takk. Það verður alveg með það hérna. Ok, svona. Þessi ítir bara að setja tíman. Þú er stilla heitlikortir, bitur. Þeir eru ekki með þetta. Þeir eru ræðilega, þið kunni þetta. Þeir eru sko, oh my god. Hvað er það að gera þetta? Og þessu veist að kenna þetta. Það var líka yfir. Já, eftir. Maður veit ekki hvað þetta er. Já. Eftir. Hvernig þú þetta eftir er stór? Við brúkum það ekki að hérna. Þetta er ekki þetta. Þetta er svona Facebook. Það skellur allir bara. Þú ert basically skil það að stoppa. Það er bara kömur sem nefn eftir. Það er heim þetta. Það fyrir ekki að hafa Já, það er síst. Matti, sér sem að þú líkir á því að þetta. Ok, Steffi, þið þurfa að vera það. Við erum leikast inn. Þið verður bara að kenna það. Þeir eru hræðilegir. Ég tala um þetta hefst. Ég er farið. Það er bara að fíla.
Matti, stopp, þú reytir stopp. Matti, þú verður að íta fucking stopp. Matti! Ertu hommi?
Sorry, jag vet inte. Ja, vad de fucking varsågod. Det tar år. Jag blir svett. Ja. Vad sa du? Nej, han fick inte. Nej, okej. Hej, alla farfar min. Raka bäst. Något. Ja, något. Åh, Ja,
síðusla. Við myndum að gera þetta. Við ætlum að gera Já,
Gjaspinu með.
að við erum að kaupa. Vatn sem bara vatn, þetta er líka 35. Men så här tänker jag så. Oj, pasta. Oj, pasta.
Nei.